Komilaniko cake tarienga anga da·alde. Anga na·songna do·chirang on·ako, batalrang on·akode mesokatjajok. Ia dokongmangiminkosa anga mesokataiaha. Minaha da·ode longen simbilaha. Design tarina gita am·enga, anga iano iako bol tarina gita am·enga. Anga iani kosako gatanggen. Ong·aignok, anga iako on·teprak, on·teprak dake nonge ra·anggen. Iako on·ato simbilbata. Iako on·oba longen simila. Iara orange-ni jelly. Anga iako cream nonggnok. Bol tarina gita am·engaha. Anga tarie man·angaha. Ian skanggipa bol cake-ko tarie nia. Siloba siljaoba anga tarie nijok. Da·alde an·tangni changa gita. Da·ode anga tariarangde matchotaha. Saoba gital ong·e angni video-ko nigenchim ong·ode like aro subscribe ka·na gualpanabe. Da·alni video-rangde iarangsan, nisoanina sakantikon mitelbea.